ठुकरा देना मेरा नजराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना। आज का दिन है कितना सुहाना, झूम रहा प्यार मेरा हो, पूरी हो दिल की सारी मुरादें, खुश रहे यार मेरा हो, चांद सा जीवन साथी मुबारक जीवन में आना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना। अपने भी है कुछ ख्वाब अधूरे, कौन अब जीने कितने हो, सच तो है ये मेरे दोस्त के सपने भी है मेरे अपने हो, उसकी खुशी अब मेरी खुशी है, ऐ दिल दीवाना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना। देखो कहीं यारों ठुकरा न देना मेरा नजराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना, दीवाना लेके आया है दिल का तराना। Hope. Hope is the additional glitter you put in a Teacher's Day card, troubling your tiny fingers with the person you call your inspiration whenever parents ask you to name someone you aspire to be like. Being a teenager wearing rebellion as an invisible armor, you think no one will understand the intensity of your break, and the only place you feel free is in a classroom where you can discover your inner child grow up. You call the passion in your eyes an act of disobedience and labeled every single reaction a prisoner's shackle. Now you're 20, prepping for a test that is a stranger to you, and you still break, but in different ways. And right now, you can only think of that one 10-digit mobile number which you slid into your contacts when the 18-year-old you made an assignment for the first time by yourself. If I stumble,
I can reach out to them to help me stand up, you thought hesitatingly. 14 years later, you actually feel lost and you exactly know what you have to do. So you open this app called WhatsApp and text the familiar number once again. Suddenly, someone answers and a simple heartfelt message appears out of nowhere. Hello, beta. How are you after all this time? How may I be of help to you? It was my principle that every day I must add something to what I had done last semester. And it continued. I would never repeat whatever I had done last time. And my question papers always had design. Always. And design would be such in which some information related to your height, your weight, your something to do with that, your home address or number of your roll number would be there, so that the answers will never match. My interest is not the curriculum. When I teach, I do not teach only the curriculum. Curriculum is one aspect of it. I have to take care of many other aspects which do require a lot of inputs. I used to attend a lot of tutorials on the internet. Before going and teaching something practical or numerical, I would always go through the tutorials, experiment myself. So that's the way I had worked, and I really enjoyed working it. Really enjoyed it. I'll be too happy if you ask me a question which I cannot answer. That will ensure that I work. The day you come and tell me, sir, my salary is more than you, I'll be very happy. The teachers need to be aware of what is happening, what are the latest requirements. They should be preparing themselves for the students' benefit. And as far as the students are concerned, their questioning should be very, very clear. They should ask as many questions as they wish from the teacher. And as a teacher, the teacher has the responsibility of responding. Students need to ask questions, pertinent questions, to satisfy their requirement, knowledge requirements. That's very, very important. And another thing, students need to be very sincere in learning. Actually, not journey with you people, it is journey with PEC. It was journey with Aero. Yes, I did my, after degree from here, I did MTech and PhD from IIT Kanpur. Okay. I had the opportunity of working with Dr. APJ Abdul Kalam, who was the project director of SLV3. For that matter, I can say that I am the only person on earth having worked with Dr. APJ Abdul Kalam and having taught Kalpana Chawla. This is a unique distinction which I have. Working with Dr. APJ Abdul Kalam and having taught Kalpana Chawla. Nobody else has this distinction. Actually, the next day itself, I joined as a principal in a private college. Of course, the change was from a government institute to private institute. But then, not much difference for me, except for that I disciplined the office, disciplined the students, and also the teachers. Yeah, it was really enjoyable, and I relished that. I have many. Actually, for whole of my life, I have taught airplane stability control, airplane design, aerodynamics, all hardcore of aeronautics I have taught. And there are, in the initial days itself, I find something that is number one, that teaching aerodynamics, I used to tell them that, see, learning aerodynamics is like viewing a picture, movie, Indian movie, in which lift is the hero, pitching movements to the heroine,
is essential villain Yes, sir. story of this film. That I used to tell the students that, well, you ask me any question. You ask me a question regarding the subject anytime in the class, but come fully prepared for it. And then I used to say that, see, just think that you are bowler and I am batsman. Okay? So you vary the speed, you vary the swing, you vary spin, whatever you do. I will give you a simple return catch. I will not hit a 4. I will not hit a 6. I will not deflect it to the leg side or the onside. I will give you a simple return catch so that you can enjoy it. And I have done it. I used to say, look, eye to eye, ask the question. What was the significance of eye to eye? So that you understand the question. The first thing is that you should understand the question itself. Then only you can understand what is the answer to it. Enjoyed working with my students, and those were very precious moments. Whenever I go back to those days or moments, I enjoy. I set up this EFD lab. Number one, your life is yours. Okay? And you are your own masters. You are your own slaves. You are your own friends. So never in life say that you didn't study this or your teacher didn't teach it. You have to learn all by yourself, because your life is yours. You have to face selections everywhere. When I joined private college as principal, I was teaching, I was head of mechanical also along with. There I taught strength of materials. One day after the institute hours, I was coming out, and the founder chairman, father of that current, that then chairman, he met me and he said, looks that you are tired. Whole day working, you get tired. I go, no, sir. A good lecture puts in more energy rather than tiring. Oh, that man himself had been a very distinguished teacher in his own days. He gave me a solid hug. He said, yes, first time I have seen somebody saying that you don't get tired after a lecture. I used to take 2 hours class, and at times I have taken 5 hours continuous class. I was never tired of teaching. I wish to be on the blackboard once again. My students, they ring me up on Teachers' Day or wish me, or on certain occasions when they talk to me, I feel thrilled. I feel so glad. I am thankful to God that I was given that mental ability, and that ability, mental ability is a must for teaching. Desire, energy, knowledge, skill, language, talking, and managing the class. These are some aspects which God had given me, and I had inherited from my teachers in school. And I remember our headmaster Sahab. I always remember him when I was in school. And I remember my teachers. And on Teachers' Day, I talked to them. Professor V.S. Malhotra, he taught us. I took over as head of the department from him as a teacher, and explained once again the role of the drag bowler. The 2007 batch, when they were departing, they said, sir, you be on the board. So I went to the board. Sir, sir, write drag bowler. I wrote the drag bowler. वो मेरे पास picture है. कहते sir, you simply say CD is equal to CD naught plus CDI. I said this and they recorded it. That was the moment. And that's I can say I have unlimited joy when I think of the past. I enjoy it, I relax, and I consider very lucky that I got very good students.
I got very good students, and that made me rise on a platform that I got 3 awards in the country. I have now retired. अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों. न जाने ये रिश्ता क्या कहलाता है, पर हर किसी के जिंदगी में एक शख्स जरूर आता है। ना धन का लालच, न शोहरत की मोह माया है, पर हर सितारे को जगमगाना आखिर उसी ने तो सिखाया है। अंधेरे में वो कोई खड़ा, दीप बनकर वो आता है, जो रोशन कर जाता है हर किसी की दुनिया, उसी को गुरु का दर्जा दिया जाता है। जिंदगी का पाठ पढ़ा जाता है तो कभी एक दोस्त बनकर हमारी तकलीफों को दूर करता है, कभी गुस्सा करता है तो कभी खूब हंसाता है। गुरु ही तो आखिर में हमें अपनी जिंदगी जीना सिखाता है। शुक्रिया। ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਆਪ ਫਨੇ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਦੀਵਾ ਬਣ ਖੜਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਆਪ ਤੋਂ ਪੰਪ ਛੱਡਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਛਾਵਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਆਪ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਬਲਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਚਾਨਣ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਥੀਓ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਅਧਿਆਪਕ ਨੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤਖਤ ਤੋਂ ਚੱਕ ਅੰਬਰ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਕੱਖਾਂ ਦਾ ਸਿਓਲਕ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਤਰਾਸ਼ ਸ਼ੀਰੇ ਵਾਂਗ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਸਿਖਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੱਚ ਝੂਠ ਦਾ ਫਰਕ ਸਿਖਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਜਿੱਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਭ ਕੁਝ, ਮੈਨੂੰ ਹਾਰ ਕੇ ਵੀ ਜਿੱਤ ਜਾਣ ਦਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਪ੍ਰਣਾਮ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਪ੍ਰਣਾਮ ਉਹਨਾਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਔਲਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਨਿਕਾਜ ਅਧਿਆਪਕ ਦਿਵਸ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕਵਿਤਾ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਕਵਿਤਾ ਦਾ ਸ਼ੀਰਸ਼ਕ ਹੈ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਹੁਸਨੇ ਕੀਤਾ ਲਾਇਕ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਫੜ ਕਲਮ ਚਲਾਉਣੀ ਦੱਸੀ, ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਰੀਤ ਸਿਖਾਈ ਸੱਚੀ। ਤਾਈਓ ਹੌਲੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਿਖਾ ਕੇ ਐਪਲ ਏ ਦਾ ਬੋਧ ਕਰਾਇਆ। ਹਰ ਅੱਖਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਨੂੰ ਹੌਲੀ ਸਮਝਾਇਆ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੈਥ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਹਿੰਦੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੋ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਨ ਮਿੱਠਾ ਐ ਪਰ ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਨਾ ਗੁੱਸਾ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਡਿੱਠਾ। ਇਹ ਖੱਟੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦੁੱਖ ਹਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੋਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਵਰਗੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ। ਸਮੇਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਗੁਣ ਸਮਝਾਏ। ਵਿਦਿਆ ਕਰੇ ਉਜਾਲਾ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਪਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜੋ ਕਰਦੇ ਸਤਿਕਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰੇ। ਕਾਮਯਾਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰੇ। ਪ੍ਰਗਟ ਸਿੰਘਾਂ ਤਿੜਕੇ ਪਾਂਡੇ ਨਾ ਪਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਰਗੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਜਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਧੰਨਵਾਦ। ਚਕਦਾ ਨਾ ਦਾਨੇ ਉੱਪਰ ਦਾਣਾ ਚਕਦਾ ਨਾ ਦਾਨੇ ਉੱਪਰ ਦਾਣਾ ਛੱਜੇ ਉੱਪਰ ਲੜਕੀ ਨਾਚੇ ਲੜਕਾ ਹੈ
चकदाना भी चकदाना दाने ऊपर दाना ही चकदाना। सर जो तेरा चकराए या दिल डूबा जाए, आजा प्यारे पास हमारे, काहे घबराए काहे घबराए। सुन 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 अरे बेटा सुन, इस चंपी में बड़े बड़े गुण। सुन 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 अरे बेटा सुन, इस चंपी में बड़े बड़े गुण। लाख दुखों की एक दवा है, क्यों ना आजमाए, काहे घबराए काहे घबराए। चला जाता हूँ किसी की धुन पे, धड़कते दिल के तराने लिए। चला जाता हूँ किसी की धुन में, धड़कते दिल के तराने लिए। मिलन की मस्ती भरी आँखों में, हजारों सपने सुहाने लिए हो। चला जाता हूँ किसी की धुन में, धड़कते दिल के तराने लिए। सामने ये कौन आया, दिल में हुई हलचल, देख के बस एक ही झलक हो गए हम पागल। अरे सामने ये कौन आया, दिल में हुई हलचल, देख के बस एक ही झलक हो गए हम पागल। नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए हमको तरसाए। नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए हमको तरसाए। ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए। नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए हमको तरसाए। प्यार हुआ इकरार हुआ है, प्यार से फिर क्यों डरता है दिल। प्यार हुआ इकरार हुआ है, प्यार से फिर क्यों डरता है दिल। कहता दिल रास्ता मुश्किल मालूम नहीं है कहाँ मंजिल। प्यार हुआ इकरार हुआ है, प्यार से फिर क्यों डरता है दिल। इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कुछ खबर मेरे यार की। ये हमें है कि बेवफा वो नहीं, फिर वजह क्या हुई इंतजार की। दिल ही दिल में चली जाती है, बिगड़ी बिगड़ी चली आती है। दिल ही दिल में चली जाती है, बिगड़ी बिगड़ी चली आती है। झंझलाती हुई बन खाती हुई, सावन की सोनी रात में मिले एक अजनबी से, कोई आगे ना पीछे, तुम ही कहो ये कोई बात है। बेकरार करके हमें यूं न जाइए, आपको हमारी कसम लौट आई। बेकरार करके हमें यूं न जाइए, आपको हमारी कसम लौट आई। देखिए वो काली काली पतलियां, जुल्फ की घटा चुरा न ले कहीं। चोरी चोरी आपके शौक बिजलियां, आपकी अदा चुरा न ले कहीं। दो कदम अकेले ना आगे बढ़ाइए, आपको हमारी कसम लौट आई। बेकरार करके हमें यूं न जाइए, आपको हमारी कसम लौट आई। कोई नगमा कहीं गूंजा, कहाँ दिल में ये तू आई।
ओ मेरे दिल के चैन, ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आए रुत मस्तानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया तू चलिया। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आए रुत मस्तानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया तू चलिया, चलिया तू चलिया। ला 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 ला। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल